Ацы аз ирон адӕмы бартыл тохгӕнӕг поэт, прозаик, драматург, нывгӕнӕг, публицист, ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы азӕй расидт кӕй у, уый фӕлгӕтты дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц мадзӕлттӕ. Иу ахӕм бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой Знауыры районы Терегуаны астӕуккаг скъола дӕр. Бӕрӕгбонон изӕрмӕ фӕхуыдтой районы скъолаты ахуыргӕнджыты, афтӕ ма ахуыры хайады минӕвӕртты дӕр. Мадзалы райдианы йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, Къоста йӕ Ирыстонӕн цы лӕггӕдты бацыд, ӕппӕт уыдӕттыл. Скъоладзаутӕ бакастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ, сыххӕст ма кодтой йӕ уацмыстыл фыст зарджытӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ ма бацӕттӕ кодтой Къостайы фыст уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ «Сидзӕргӕс», «Бирӕгъ ӕмӕ хърихъупп», «Цъиу ӕмӕ сывӕллӕттӕ» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Терегоны астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕй дарддӕр ма бӕрӕгбонон изӕры хайад райстой Уӕрӕсейы ӕфсӕддон службӕгӕнджыты сывӕллӕттӕ дӕр. Уыдон ахуыр кӕнынц Уахтъанайы астӕуккаг скъолайы. Люблю я целый мир, люблю людей бесспорно, люблю беспомощных, обиженных сирот, но больше всех люблю, чего скрывать позорно, Тебя, родной аул, и верный наш народ. Скъолайы директор Тататы Рита банысан кодта, зӕгъгӕ, Къостайы аз уӕрӕхӕй банысан кодта нӕ республикӕ. Районы дӕр азы дӕргъы уагъд цыдысты бӕрӕгбонон изӕртӕ. Къостайы аз районы ӕхгӕнгӕ та кӕны Терегоны астӕуккаг скъола. Знауыры районы Балтайы скъола бакодта Къостайы бӕрӕгбон мӕзы иумӕ Бекмары скъолаимӕ. Ӕмӕ дзы ӕхгӕнгӕ скӕнӕм мах Терегоны скъола. Стыр бузныг мӕнӕ зӕгъӕм нӕ сывӕллӕттӕн, нӕ зӕрдӕтӕ нын чи бахъӕлдзӕг кодта. Къостай бонтӕ никуы фӕвзӕрста. Мӕ мӕн бафӕнддзӕн гъӕуи зӕгъӕн, ӕма мӕнӕн агентджынтӕн нӕ кӕстӕртӕн мах нӕ ниййарджытӕй, нӕ ахургӕнджытӕй райстам нӕ къухмӕ Къостайы тырыса, ме рахастам ӕмӕ гъеныр сымахмӕ дӕттӕм уӕ ниййарджытӕ, уӕ ахургӕнджытӕ дӕттын сымах къухмӕ ӕмӕ кадимӕ сӕ хӕссат дарддӕр, ӕвсамондон стыр Хуыцауы зӕгъӕн. Знауыры районы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Эльвира бузныг загъта бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕгӕнджытӕн. Алкӕцы скъолайы дӕр нын ӕрцыдис мадзӕлттӕ. Скъолайы дӕр нӕ ирохъост кӕнӕм. Мӕ алкӕмӕн дӕр зӕгъын стыр бузныг. Зонӕм ӕй, сывӕллӕттӕ цъус сты, фӕлӕ тыхджын хорз сывӕллӕттӕ рами. Ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр ӕй рахатыдаид. Алкӕцы сывӕллон дӕр чызджыгӕн райста хайад ӕмӕ мын стыр бузныг. Бӕрӕгбонон изӕры хайадисджытӕ ма бакастысты хи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр Хетӕгкаты Къостайы ном рохгонд никуы уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ лӕггӕдтӕ нӕ адӕмы раз сты ӕгӕрон, ӕмӕ йын мах та хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм, йӕ фӕстӕ нын цы хӕрзиуджытӕ ныууагъта, ӕппӕт уыдӕттӕ. Отаты Алена, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.